Impactante ta e hecho cu ya no mas organisacionnan y partidonan politico por ricibi e kiesregister. En cambio nos tin cu tene den consideracion cu gobierno si tin e informacion aki na su disposicion. Cualkier partido politico cu participa na un eleccion ta inicia cu un desventaha, pasobra gobierno tin un ventaha di informacion ariba tur otro organisacion politico cu ta participa den e proceso electoral. Esaki ta un desigualdat den partisipashon na e proseso elektoral. Pasobra lokual ku nos konosé di e gobièrnu aki, di e koalishon di mep i Raiz i partido mep a risibí un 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 partner, un partido polítiko, un organisashon polítiko ku ta un kómplise ideal pa nan por sigui ku nan práktikanan. Nan ta mete den e proseso elektoral, nan ta mete den hustisia i nan ta mete den bo kartera i esaki ta lokual ku e gobièrnu aki por hasi bon. Otro frakshonnan ku ta sostené gobièrnu ku na promé instante a bisa ku nan ta haye bon, despues a back off pasobra ku e ministro presidente a bisa ku esei no ta e kaso, mester mand'é e E amienda pa Conseho di Raad van Advies bai tur yen caminda, siendo cu den Parlamento na momento cu ta trata cierto leynan, por ehemplo presupuesto di pais Aruba, ta bin cu diferente medidanan cu ta afecta nos ciudadanonan hopi diep, hopi intenso, sin ningun investigacion, cu hopi critica di tur e diferente organonan despues achteraf. Y tog ta haci esey. Ke men e argumento ey no ta valido, e ta un lastima y mi ta kere cu den un pais democratico manera nos ta, nos no kier pa nos bira un banana republiek, nos no kier pa nos bira mane Venezuela, caminda cu cada bes cu tin votacion hendenan ta cuestiona e resultado. Nos mester tin camindanan pa cana na momento cu tin un disputa, na momento cu un persona no ta di acuerdo cu e Bo ta bisa cu e locual cu ta trata e conteo di votonan, nos mester por haci e peticion eynan pa asina nos por haya e reconteo akinan. Y esey ta un, ami ta haya hopi lastima. Pa cual nos ta bisa cu mester bin un control nacional y nos ta haci un apelacion riba e pueblo desde awe nos ta cuminsa organisa e dia V caminda nos ta bay controla e voto, nos ta bay controla cu e boluntad di pueblo ta bay wordo resalta y cu e victoria finalmente ta wordo conta manera debe ser. E dia V ta bira e dia nacional caminda Aruba ta bini hunto pa sigura e liberacion di e pais aki for di e gabinete Wever-Croes cu tin e comunidad aki strangula. Y esey ta e apelacion cu nos ta haci riba nos comunidad y internamente djasabra awo den partido ta cuminsa e organisacion pa e dia V aki ta e dia di victoria grandi pa e pueblo Arubano caminda nan voto ta bay wordo balora y e bos di e pueblo aki ta bay wordo conta pa finalmente e victoria di e pueblo aki, pa e pueblo aki, cu e pueblo aki por wordo celebra.